Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas olemasolevaid põhisõiduteid muuta viisil, et need kajastaksid ka teisi sõidutee konstruktsiooni kihte. Nii nagu me tegelikult vaatasime ka varasemalt pildade näidet, kuid nüüd asume siis redigeerima olemasolevaid. Olemasolevaid, mis baseeruvad samuti komponentidel, kuid neid komponente tuli siis InfraWorksist vähem üle, sest InfraWorksis lihtsalt sel hetkel kõiki aluskihte või vahekihte ei ole välja modelleeritud. Seega, siin näites ma vaatan endiselt Akadeemia sõpruse puiesteed ja lisaks ka ehitate teed. Ja minu ettepanekus on need sõiduteed siis mõlemad 2 plus 2 sõidurajaga, aga lähtuda saaksin siis alati sellest variandist, mis parasjagu on InfraWorks tarkvarast üle toodud. Kui ma vaatan hetkel enda koridor mudelit, olgu selleks siis Akadeemia tee, valin selle, teen parema klõpsu ja koridor properties, siis meenutusena assembly sektsioonis on toodud mul praegune ristlõige, millel see baseerub. Kui ma vaatan nüüd seda vastavat ristlõiget enda joonis alas, püüan selle üles otsida, siis on see siin. Klikkides sellel punasel joonel, näen ma ka selle nimetust, mis siis kajastus ka koridori propertise aknas. Minu eesmärk on nüüd muuta või luua uus sõidude ristlõige, mis säilitaks oma laiuse kogu ulatuse tähenduses ja ka need kalded jäävad paika, sest eeldame, et InfraWorksis me panime juba need sobivad kalded paika. Kas siis muuta või luua täiesti uus, andes sellele siis ka eristuva nimetuse. Hetkel ma olen sellest joonisest teinud ka koopia, et originaalfail jääb mul esialgu eraldi seisvalt alles. Kuidas alustada? Ma klikin kõigepealt Assembly töövahendil ja ütlen Create Assembly ja panen nimetusena midagi eristuvat, näiteks New Road. Nüüd juhul, kui minu koridor mudelites muutub sõiduteede arv, näiteks ühes ristlõikes või ühes piketaasi vahemikus on üks sõidude tüüp, teises teine, siis võiksin kasutada ka näiteks New Road 1 ja New Road 2, et eristada. Või võib-olla hoopis New Road ja tähistada siin näiteks Two Lanes ja kasutada siin võib-olla lisanimetusena 2-2 või 1-2, et lähtuvalt sellest mitu sõidurada. Annan nimetuse ja kasutan vaikimisi stiile, seejärel klikin OK ja lisan selle näiteks siin parajalt sellest variandist kõrgemale või teisisõnu lihtsalt tühja kohta. Nüüd hakkan ma lisama siia komponente, mis siis järgivad täpselt seda sama, mis ka laiuse mõttes üleandunud InfraWorksist. Ja lähtuvalt sellest tüübist kasutan ma neid komponente järgmiselt. Kõigepealt ma panen tähele, et mul siin keskel osas on nii öelda mediaani komponent. Ehk siis see paigutabki mul sõidute telgjoonele võrdset osadena, pool sellest jääb vasakule, pool jääb sellest paremale. Me näeme, et siin on paigas ka kalded, et need lähevad siis sõidude telgjoonest sõidude servade poole, nii et kasutan neid samu parameetrit, aga lihtsalt võtan kasutusele teise tüübi. Ja need tüübid ma leian endiselt siis omaette paletilt, lähen View baanile ja leian siit Tool Palettes. Nüüd see mediaani komponent on leitav baanilt Medians ja võtan siit Median Flush with Barrier. Nii et klik sellel ja seejärel ma suurendan vajadusel ja paigutan selle ring ristküliku kombo ülemisse serva. Klikin Assembly ja selliselt ma näen ja pean ka kontrollima, et mul see keskpunkt või ütleme sõidutee pealne tasapind on vaikimisi seotud selle ristküliku ringjoone keskpunktiga. Ja saan seda lihtsasti kontrollida, kui klikin sellel tagumisel joonel, nii et näen tõepoolest, see on sellega joondatud. Nüüd järgmise sammuna pean ma tagama, et minu esialgne disain laiuse mõttes jääks paika. Kui ma klikin sellel parasemal komponendil, mis tuli InfraWorksist üle, siis ma näen, et selle laius on 1 plus 1 meeter ja kalded on 3%. Seega ma teostan need samad muudatused ka selle komponendi juures. Valin selle komponendi ja ütlen, et laiused on 1 ja 1 ning protsendid omakorda miinus 3 ja ka siin miinus 3. Nüüd sõltuvalt komponendi tüübist nende parameetrite arv võib olla oluliselt suurem, aga meie keskendume hetkel siis olulistele. Nüüd lisan ma juba sõiduraja komponendid. Need ma leian Lanes baanilt ja võtan siit Lane Super Elevation AOR
vasaklik selle, suurendan ja lisan selle nüüd kõigepealt siia ülemisse punkti. See on see kokkupuute punkt. Ja ma näen, et nendel mõlematel komponentidel on siis ka neli põhikihti. Asfalt, sideaine kiht, treenkiht, aluskiht. Nüüd juhul, kui ma näen neid hüüumärke, siis neid hüüumärke tuleb kindlasti selles mõttes vältida või aru saada, miks need hüüumärgid on kuvatud. Üldjuhul nad püüavad meid abistada selles mõttes, et meie töövoolus on mingisugune probleem. Antud juhul on see konkreetne hoiatus seotud sellega, et seda komponenti võib nii-öelda ristlõikes üles alla liigutada ühest või teisest nurgast. Teisisõnu, et see kalle võib muutuda vastupidiseks kaldeks, juhul kui sõidude disain seda eeldab, näiteks kurvides, kus sõidude risti kalded muutuvad selleks, et sõidude kurvi oleks mugavam läbida. Ja need hüüumärgid on antud juhul veel kord seotud sellega, et meie esialgne komponent seda ei toeta. Mistõttu tekibki probleem, et kui näiteks disaini kriteerium eeldab, et seda komponenti võib tõsta näiteks sisekurvi poole, siis tekivad meil vastupidised kalded ja selgelt on ju probleem siis sademevee ära juhtimisega. Meie oma praeguses projektiversioonis nende ristikalletega või viraažidega ei tegele, mistõttu ma keelen ära selle funksionaalsus antud juhul. Valides selle komponendi, ma näen siin parameetrit potential pivot ja ütlen, et see on no peal. Sellisel juhul ka need hüüumärgid peaksid kaduma. Kuna minul on mõlemal pool 2+2 rada, siis ma lisan veel ühe siia paremale poole ja täpselt samamoodi siin siis ka valin selle ja ütlen vastava parameetri, et see on no peal. Nüüd lisan ka äärekivi komponendi. Seda mul algses versioonis ei ole, kuid siin versioonis ma seda siis täpsustan ja võtan näiteks Basic Curve klik sellel ja lisan jällegi selle ülemise ringjoonega kohakuti. Ja nüüd tuleb siis omakorda lisada ka maapinna lõikeringimus, seda siis tähistavad need kiired ja ma antud juhul kasutan seda sama kiire tüüpi Daylight Max Width ja leian selle siis paanil Daylight, võtan Daylight Max Width ja lisan selle siia serva ning Subassembly klikin ka. Ja kui vaikimisi tuleb teissuguste kalletega, siis siin minu ülesanne on nüüd kontrollida, et need vastaksid esialgsetele või siis sellele, mis on meil InfraWorksis planeeritud. Seega valin need kiired ja muudan ära, et see on 3 ja ka see on 3. Kui ma vaatan parameetreid, siis sõltuvalt disainist võib olla ka lubatud maksimaalne risti ulatus, ehk siis mis ulatuses seda ühenduspunkti otsitakse. Kui see on liiga väike väärtus, siis toimub sellel muldel lihtsalt järsk ülesse pööre. Jällegi hetkel on soovitus jääda nende samade parameetrite juurde, mis siis on toodud ka meil algse versiooni juures. Minul on see siis 10. Nüüd on mul võimalik need neli komponenti valida kiirega, et tõmban lihtsalt akna üle paremalt vasakule ja seejärel riba pealt võtta mirror. Nüüd küsitakse minu käest peegeldustelge ja valin selle teile siin. Seejärel on need asjad mul justkui korrektselt peegeldatud, kuid siin on üks aga. Nimelt see komponent peaks siis algama meil tegelikult mitte telgioonest, aga peaks algama meil selle keskmise komponendi vasakpoolsest servast. Seega, kui ma selle sõiduraja komponendi valin ja lihtsalt tirin selle nüüd siia punkti, ehk siis tõstan ta ümber, siis sellega ma mõjutan ka teiste komponentide paigutust ja nihutan ka neid selle võrra edasi. Oluline on siis nüüd kontrollida veel kord üle, et nende komponentide parameetrid laiuse mõttes oleksid samad, mis ka esialgse disaini juures. Välja arvatud siis nende komponentide paksused, mis antud juhul siin on depth, et need me võtame vaikimisi väärtused sellelt tüüp komponentilt, mille me parasjagu valisime. Laiused on kõik 3,75, mis tõttu ma pean kontrollima, et ka nendel oleks 3,75. Nii et 3.75, aga veel kord see sõltub siis meie lähtedisainist 3.75 ja ka siin 3.75 ning ka see 3.75. Äärekivi komponendi laius jääb nii nagu on vaikimisi, seejärel kontrollin ka vasakpoolse liitumise nurkasid ja see on ok. Ja kui ma sellel punasel joonel, mis siis seda kesktelge just kui
iseloomustab Clicking, siis veel kord selle nimetus on mul kui New Road. Vahepeal kindlasti joonist ka salvestada, näiteks Ctrl-S-iga. Nüüd, kus meil on uus sõidude ristlõige või assembly siis loodud, mis oma laiuse tähenduses kirjeldab esialgset või planeeritud, välja arvatud siis äärekivi komponent, mis natukese seda sõidude laiust kindlasti muudab, aga ülejäänud mahus on asi sama. Täpsustatud on ka keskmise osa disaini ning lisaks ka lisatud tüüpilised konstruktsiooni teised kihid. Siis järgmise sammuna tuleb see asendada meil olemasoleva sõidude defineerimise juures. Ehk siis peame liikuma nüüd korridor mudeli juurde ja võtan kõigepealt vaatluse alla selle akadeemia sõpruse puieste. Klikin korridor, seejärel parem klõps ja korridor properties. Seejärel liigun paanile parameters ja siin, kus on assembly veerg, siin ma nüüd asendan. Ehk siis klikin vastaval lahtril ja valin hüpikust, nüüd selle new road. Klikin seejärel OK. Nüüd kontrollin, et minu sõidutee oleks kindlasti seotud õige maapinnaga. No vaikimisi ta peaks olema, aga kui me oleme teinud muudatusi, siis võib see ka ära ununeda. Eriti olukorras, kus me selle korridor mudeli loome nullist. Hetkel me seda ei tee, aga kontrollime ikkagi, nii et set all targets. Ja siin ma pean tähele panema, et surface'is sektsioonis target surface oleks meil kindlasti kui existing ground. Kui ei ole, siis saan selle siit valida. Võin klikkida ka click here to set all ja valin uuesti existing ground. No uuesti valida selles mõttes ei ole vaja, kui me näeme, et on olemas nagu nii. Ja klikin OK. Nüüd, kui ma klikin apply, siis küsitakse, kas ma soovin korridor mudelit uuesti luua. Ja soovin rebuild. Ja seejärel juba OK. Ma võin sulgeda ka tool palettes. Ja sellega olen ma loonud uue korridor mudeli, mis siis kajastab ka mul teisi konstruktsiooni kihtesid. Me hetkel siin ei vaata veel kord seda, mis puudutab viaduktiga versiooni juures peale ja maha sõite. Aga me teeme seda sama nüüd antud juhul siis selle ehitate tee osaga. Ja see lõik, mis mul siin ettepanekuna on välja käidud, selles lõigus kaasab samuti 2+2 sõidurada. Seega antud juhul ma saan kasutada selle värskendamiseks seda sama New Road nimelist ristlõike tüüpi või siis assembly, nii nagu siin Civil 3 tarkvaras seda nimetatakse. Valin korridor mudeli, teen parema klõpsu, võtan korridor properties, jällegi assembly veerus, valin new road, klikin OK, kontrollin set all targets ja siin on korras, klikin OK ja seejärel apply ning rebuild see korridor ja OK. Samas on sedasi tehes mul hetkel probleem. Kuna mul on nüüd siin kõik sõidude konstruktsiooni kihid, siis panevad vapralt need mul ka üle viadukti. Kuid tegelikkuses peab viadukti osas vähemasti osad konstruktsiooni kihid olema katkestatud. Ehk siis näiteks pealmised kihid, mis puudutab asfalteerimist, see kiht on katkematult läheb üle viadukti, aga teised kihid, need peaksid olema katkestatud. Siin on nüüd mitu varianti, kuidas läheneda. Meie teeme hetkel lihtsama variandi. Ja eeldame lihtsalt seda, et viadukti mahus, ehk siis see, kus see viadukt algab ja see, kus see viadukt lõpeb, et selles osas meil korridor mudel kui selline puudub. Seda ma simuleerin lihtsalt selliselt, et loon ühe uue assembly jällegi, aga komponente sellele ei lisa. Liigun home paanile, võtan assembly, create assembly, annan näiteks sellele nimetuseks new road empty, panen OK ja lisan selle piisavalt ülesse poole, et ta ei hakkaks teisega kattuma. See on nüüd nii nimetatud tühi assembly, ehk siis komponent ei ole, ja nimetusega New Road Empty. Nüüd pean ma täiendama enda viaduktiga korridor mudelit, teisi sõnu redigeerima seda korridor mudelit niivisi, et mul oleks katkestus kohast, kust viadukt hakkab ja jällegi jätkub sealt, kus viadukt lõpeb. Selleks ma valin korridor mudeli, teen parema kliki ja võtan ikka korridor properties. Ja täpselt samamoodi, nagu ma saaksin seda funksionaalsust kasutada olukorras, kus mul näiteks sõiduradade arv muutub, saan ma seda kasutada ka olukorras, kus mul korridor mudel peab tervenisti just kui puuduma. Ehk siis ma lisan siia uusi regioone. Kokku tuleb minu näites 3 regiooni. Üks regioon, mis on vahetult enne viadukti, üks regioon, mis siis on viadukti mahus, ja kolmas regioon, mis on siis peale viadukti.
Ma teen hetkel selle ühe regiooni peal, ehk siis olemasoleva peal, parema klõpsu ja valin Insert Region Before. Seejärel valin siia ka Assembly tüübi ning vahetult enne viadukti on mul kindlasti New Road ja panen seejärel OK. Nüüd tuleb ära märkida ka, mis mahus või ulatuses see osa minu sõiduteest kehtib, ehk siis algab ta 0-0-ist, ehk siis sõidutee algusest, aga lõpeb vahetult enne viadukti. Ja ma saan seda mugavalt klikkida ka jooniselt. Nii et kui ma klikin siin lahtril ja selle lahtri kõrval End Station siis, klikin sellel vastaval noolel, siis nüüd panen tähele, et minu hiire kursori all ma hakkan liikuma piki enda sõidude telgjoont. Tuleb siis tähele panna, et mis on minu sõidude alguspunkt. Hetkel jääb siis siia allapoole ja liikudes üles poole need numbrid suurenevad. Ja ma suurendan ennast nüüd siia viadukti juurde, kuniks ma näen viadukti mudeli algpunkti, mida võib kirjeldada selle punktiga hetkel siin. Nii et mul alati kursori all jääb ka siis see number nähtavale siin. Mõnikord tuleb teha siis seda ka korduvalt, ehk siis olles seda punkti valinud ja seejärel luues uue koridor mudeli, kontrollida, kas need asjad omavahel koordineeruvad, kui mitte, siis on alati seda numbrit ka käsitsi hiljem seal lahtris kergelt mõjutada, et see oleks täpsem. Teen kliki, et märkida ära just see piketaaž, mis hetkel hakkab viadukt ja kust peaks koridor mudel esialgu lõppema. Vasaklik. See number lisatakse nüüd End Station lahtrisse. Seejärel peaks algama viaduktiga sektsioon ja see algab täpselt samast numbrist, kus mul eelmine regioon lõpeb. Nii et ma klikin siin lahtril, teen selle numbri aktiivseks, vajutan Ctrl-C ja veendun, et ka siin oleks see täpselt sama number. No hetkel ma näen, et see on automaatselt. Kui ei oleks, saan kopeerida kleepida. Nüüd lisan ma ühe uue regiooni ka sellele järgnevalt. Teen jälle parema klõpsu ja ütlen Insert Region After. Ka siin on mul New Road, seejärel OK. Ja siin on jällegi vaja nüüd valida, et kus kohas see viadukt lõpeb. Klikin vastaval lahtril, see keskmine on siis see, kus see viadukt lõpeb. Ja siin peaksime ka muutma seda assembly tüüpi. Ehk siis klik New Road peal ja valin New Road Empty. Seejärel OK. Nüüd klikin siin lahtri peal, End Station, klikin noole peal ja jällegi sarnaselt näitan ära, kus see viadukt lõpeb. Ja juhul kui siis neid objekti punkte mul hiire kursori all on näha, siis tasub kontrollida, et siin see Object Snap oleks ikka sisse lülitatud. Meile piisab tegelikult nimetud End Pointist, mis on ruudukujuline. Kui see tekib, siis teen kliki ja sellega on see punkt määratud. Ja siin siis tuleb nüüd kopeerida see number ka alumise sektsiooni. Ehk siis Ctrl-C ja siin lahtris Ctrl-V. Sellega me oleme enda koridor mudeli ümber defineerinud. Kasutame siis oma enda uut defineeritud sõidude ristlõiget koos sellega, et viadukti kohas on ta just kui tühi, et seal ei ole koridor mudelit. Ikka ja jälle tuleb ka siin nüüd kontrollida, et see, mis on siis koridor mudeliga osa, et set all targets, kui me loome uusi regioone, siis tüüpiliselt meil sidumisi pinnaobjektiga siin automaatselt ei ole. Seega surfaces, click here to set all, existing ground ja seejärel OK. Ja nüüd ka OK. Seejärel juba apply, rebuild the corridor, OK. Ma peaksin nägema, et kui ma klikin uuesti selle koridor mudelil, siis toimub viadukti kohas katkestus. Kui ma valin selle koridor mudeli, seejärel ka selle viadukti ja valin ka selle viadukti alt läbimineva sõidutee või koridor mudeli, teen parema klõpsu ja võtan object view, siis nüüd näen ma korrigeeritud koridor mudeleid koos viadukti komponendiga. Lisaks panen ma ka tähele, et kuna minul on 2+2 sõidurada, siis see eraldusriba on just 3D komponendiga eraldatud, sest seda defineerib sõidude ristlõige. Aga selle asemel võib olla ka näiteks haljasriba. Sellisel juhul ma kasutaksin lihtsalt teissugust komponenti sealt Tool Palettes pealt. Ma võin teha ka nii, et see, mis puudutab silla osa ja mis siis tähistab seda asfalteeritavat pinda, et see assembly või sõidude ristlõige ei ole mitte tühi, aga lähtub sellest, et mis on see asfaldi kiht nüüd, mis siia peale lisatakse. Ja see võib olla sarnane kihi paksus, mis siis ka sõidude kõige pealmine kiht. Meie lihtsalt hetkel eeldasime, et siin ei ole hetkel lisakihtesid. Ja see võib-olla lisatakse silla mudelis lisakihina. Igal juhul läheneda võib hetkel nii ja naapidi. Sulgen vastava akna
Ja nüüd järgneks tegelikult täpselt sama protseduur, mida sai näidutud juba ka Vilde tee juures. Ehk siis me peaksime looma nendest kõikidest konstruktsiooni kihtidest omaette pinnamudeli. Ma kindlasti panen ka tähele, et kui ma lähen nüüd Surface'is sektsiooni, siis tegelikult need pinnaobjektid, mis meil on genereeritud kui top seades, siis need ka automaatselt uuenevad, sellepärast, et koridor mudel on lingitud nii nende komponentidega, millel see baseerub, kui ka omakorda annab informatsiooni edasi, mis sellele järgneb. Ehk siis antud juhul on koridor mudelist tehtud väljavõtted nende pindade näol. See hõlbustab teostada mis tahes muudatust, et me ei pea kõike uuesti genereerima või tegema. Tõsi, mõne asja uuendamine eeldab siiski kasutajapoolset sekkumist. Ja sellisel juhul näidatakse alati sellist kollast hüüumärki ja kasutaja saab valida, kas ta soovib seda uuendada just praegu nüüd või soovib ta automatiseerida ka seda, et edaspidi seda uuendatakse automaatselt. Alati kõikide asjade automaatne uuendamine ei ole ka soovitatav, sellepärast, et peale igat väikest muudatust toimub informatsiooni ümbergenereerimine. Ja see tähendab omakorda, et me võime oodata peale igat väikest tegevust liiga pikalt, et saaksime tegevustega jätkata. Mistõttu ongi võimalus, et me saame enda erinevatele mudelitele välja käia erinevaid ümbergenereerimise sätteid, kas see on automaatne või siis kasutaja poolt alati käsitsi käivitatav. Sellega oleme põgusalt vaadanud, mis moodi jätkata infraworksist üle tulnud sõidutede ristlõigete täiendamist, nii et lisatud oleksid ka konstruktsiooni kihid. Edaspidi kasutame me neid konstruktsiooni kihte juba erinevate materjalide väljavõtmiseks või siis näiteks ehitusprotsessi simuleerimiseks 4D-5D simulatsioonid.